السلام عليكم. بونجور تو الموند. اليوم غادي نحولوا واحد الكيك يومي، كيك عادي ديال كل نهار اللي كتعرفوا كاملين، كيك باليوغورت، نحولوه لكيك بريستيج. غادي نزيدوا فيه بعض الاضافات اللي خفاف ظراف اللي غادي يخليو منه واحد الكيك رائع. بلا ما نطول عليكم غادي نخليكم مع الوصفه. Alors aujourd'hui, en fait, je vais partager avec vous une recette que vous connaissez tous, un cake au yaourt, un gâteau au yaourt, sauf que le gâteau au yaourt de tous les jours va se transformer en un gâteau très moelleux, très bon et très différent. La recette, elle est très simple, c'est un simple gâteau au yaourt, mais avec des ingrédients un tout petit peu plus différents. Sans plus tarder, je vous laisse avec la recette. غادي نحتاجو كيف قلت لكم راه تقريبا نفس المقادير ديال الكاطو ياغورت، الكاطو الكيك باليوغورت، ولكن واحد الاختلاف بسيط. غير هذا غادي يعطيه يولي موالو اكثر، غادي يكون معلك اكثر من الداخل. Donc voilà, comme je vous l'ai précisé, en fait c'est en quelque sorte un gâteau au yaourt mais avec une petite modification. غنحتاجو واحد البو، واحد الياغورت طبيعي. on va avoir besoin d'un yaourt, d'un pot de yaourt. نفس البو نفس هذا الكاس ديال الياغورت غنعبرو به جوج ديال السكر، جوج ديال الدقيق، واحد ديال بودره اللوز، ونص منه ديال الزيت. غنحتاجو 3 د البيضات، غنحتاجو خميره الحلويات وحده ونص، تقريبا 12 غرام. غنحتاجو جوج حتى 3 تفاحات، انا عندي هنا غير جوج، غنستعمل جوج، تقدروا تستعملوا حتى 4 ماشي مشكل. غنحتاجو رقائق، بعض رقائق اللوز للتزيين. Donc en fait, comme je l'ai dit, on va avoir besoin d'un yaourt nature, et avec le même pot, on va mesurer en fait quelques autres ingrédients. On va avoir besoin de 2 pots de farine, 2 pots de sucre, un demi-pot d'huile, un pot d'amandes en poudre. On va avoir besoin de 3 œufs, de la levure chimique, 12 grammes, et on va avoir besoin de 2 à 3, on va aller jusqu'à 4 pommes. غادي ناخذوا واحد الاناء غنوضعوا فيه الياغورت الطبيعي ديالنا، اليوغورت الطبيعي. Donc je vais prendre un bol, on va y mettre le yaourt nature et on va bien laver ce pot pour pouvoir l'utiliser. On va le laver, le sécher pour pouvoir l'utiliser comme mesure. غادي نغسلوا هاد الكاس ديال الياغورت ديالنا مزيان ونشفوه باش نستعملوه كأداة ملي غنعبروا بها. غادي نضيف عليهم البيض على الياغورت. Donc je vais ajouter les œufs. Voilà. وغادي نضيف السكر. Et je vais ajouter le sucre, 2 pots comme je vous l'ai dit. غادي نضيف جوج ديال كيسان ديال السكر. اللي بغى ينقص يقدر يدير غير كاس ونص. Donc pour ceux qui veulent diminuer le sucre, la quantité de sucre, vous pouvez se contenter de 1 pot et demi. Voilà. وغادي نطرب هادشي مزيان et je vais bien fouetter ce mélange. غادي ناخذ واحد الاناء غادي باش نعبر الدقيق ديالي ونخلطو فيه. غادي نعبروه باش نخلطو مع الخميره وبودره اللوز. Donc je vais prendre un bol, je vais y mettre la quantité de farine, je vais la peser ici. Les 2 pots de farine. Voilà. Voilà. Je vais peser également un pot de poudre d'amande. غادي نعبر
مقياس ديال كاس ديال بودره اللوز. انا هاد البودره ديال اللوز مصاوبها عندي في الدار ومصاوبها باللوز بقشورو يعني ما محيداش. je vais ajouter également la levure 12 grammes comme je l'ai dit. غادي نضيف ايضا خميره الحلويات 12 غرام كيف ما قلت لكم. غادي نزيد واحد شويه حيت هذا الشيء اللي عندي فيه غير 8 غرام. غادي نزيد واحد شي شويه، نزيد 4 غرام تقريبا. غادي نخلط هذا الشيء مع بعض. je vais mélanger ensemble ces trois ingrédients et je vais les ajouter au mélange œuf, sucre et yaourt. غادي نضيفهم دابا الخليط ديال السكر والبيض والياغورت وغادي نطرب شويه. je vais mélanger. رابيدمون بالزربه يعني ما كنحتاجش نتعطل. غادي نضيف نص ديال الزيت. دونك جو vais ajouter un demi pot d'huile. Voilà. Je vais refouetter un petit peu. غادي نعاود نخلط واحد شويه. Et je vais terminer par mes pommes. Allez, je vais enlever ça. غادي نكمل دابا التفاح اللي عندي. غادي نحكو فوق من هذا الخليط. je vais le râper en fait grossièrement sur mon mélange. غادي نحكو في الجهه الغليظه ماشي بالضروره ديروه. الا بغيتو تقطعوه تقدروا تقطعوه رقيق. انا نفضل نحكو. En fait, si vous voulez, vous pouvez les couper en petits dés. Moi, je préfère les râper. ملي حكيت التفاح اللي عندي غادي نخلطو ندمجو مع الخليط اللي عندي. Donc je vais incorporer mes pommes juste avec une spatule à mon mélange à pâte. Voilà. Je vais beurrer et fariner un moule. Moi, je vais utiliser un moule à 20 cm de diamètre. Vous pouvez aller jusqu'à 23 cm. غادي ملي نخلط مزيان الخليط ديالي غادي ندهن واحد المول اللي غادي نطيب فيه. انا خديت واحد المول اللي القطر ديالو 20 سنتيمتر. غندهنو نرشو بالدقيق. تقدروا ديروا مول ديال 20 سنتيمتر راه يجيكم الكاطو شويه عالي. تقدروا كيف ما تقدروا تستعملوا مول مثلا ديال المهم من 20 حتى ل 23 سنتيمتر تقدروا تستعملوه. غنخوي الخليط ديال الكيك ديالي في المول. فوالا جو ميتر مون اباريل à cake dans mon moule. صافي ملي خويت الخليط ديالي في المول. alors comme j'ai versé mon mélange dans mon moule, je vais parsemer d'amandes effilées. غادي ندير له الفوق لي زاموند رقائق اللوز. بون تقدروا تستغناو عليهم ولكن تعطيو واحد المنظر زوين وحتى المذاق كيبقى داك الكروكو. وغادي ندخل الكاطو ديالي يطيب على 180 درجه يعني متوسطه. المده ديال 35 حتى ل 40 دقيقه. بطبيعه الحال غتراقبوا الطياب ديالكم وغادي تشوفوا. فوالا je vais parsemer d'amandes effilées. Je vais cuire mon gâteau à 180 degrés pendant 35 à 40 minutes. De toute façon, vous vérifiez votre cuisson et vous saurez si c'est assez ou vous ajoutez 5 minutes à peu près. Voilà. وهذا هو الكيك ديالي من مور ما خرجته من الفران. تقدروا كلمسه اخيره تدهنوه بالناباج او مربى المشماش مثلا، او لا ديروا له فقط سكر ثقيل او لا تخليوه هكا. نتمنى ان الوصفه نالت الاعجاب ديالكم. ما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير.
voilà, c'est le résultat final de mon cake ou de ma recette d'aujourd'hui après sortie du four. En fait, vous pouvez le dresser ou vous pouvez le présenter en le saupoudrant de sucre glace ou, comme touche finale, lui mettre une couche de confiture d'abricot ou de nappage. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous a plu. Il ne me reste plus qu'à vous dire à très bientôt.